damit. Naglakad na ako guys papuntang post office. Ang lamig na guys. Tapos magsundo ako ng anak ko. Ang ganda yung mga puno. Mahangin. Ano na siya guys? Mga kahoy. Puti. Puro puti. Puro puti. Ganda tingnan yung mga kahoy guys. Puro puti. Kulit na siya. Ang ganda tingnan pero tingnan lang kasi ano siya slide.
Sana maumunan kasi para wala yung snow. Ayun kasi slippery. Lapit na tapos na guys. Danke schön. Ate. Tapos na ako guys. Tingnan natin guys, pasok tayo sa tindahan dito. Diretso na lang kasi ako guys kasi magsundo pa ako sa anak ko. Ay, din pa di ay. May time pa pala. Ayan guys, mga kahoy guys. So,
snow. Uwi muna ako kasi layo pang oras. Lahat guys close, sirado siya guys lahat. So ano yan, saloon at saka tindahan ng kamera. Tsaka ano yung bibilisan, lahat sirado. Ano siya? Eh, slippery. Ay. Yung mga puno guys, puro puti. Na-late siya. Yung snow na-late. Ganda sana pag ano, Christmas. Ang ganda niya. Opa. Ang ganda tingnan pag puro puti. So feel ay. Huh? Ito hindi na. Wow. Hmm? Listen. Nee. Uy, nee.
Come this out. 9! Uy, your auto. Schatz, komm jetzt. Hey. Komm. Hui. Auto. Auto, Schatz. Nein. Achtung. Komm. Langsam. Jetzt nicht. Komm, das hält nicht. Achtung, Schatz. Auto, Yasmin. Das ist Frau Juice, oh. Komm, komm nicht schnell. Nicht in der Straße, ha? Nein. Nee, smutzig man auch. Nicht in den Mund. Da. So. Komm. Nicht der Mund, ha? Kann das so viel? Aber lang. Nein, lagi, das ist Storm. Hey. Nicht in das Plastik. Das ist Stinker man nach dem Haki in das Pipi. Genug, komm, weiter los. Hui, komm, da bleib. Schatz, nein. Tschüss. Sonne. Komm her. Komm. Hey! Zeig mir den Haar. Wow! Hey! Das smutzig nicht nach mich, ha? Smutzig. Ay! Komm! Komm! Yasmin. Hoy. Okay. I know. Siki. Aktung kay.
Itong auto. Auto. Parad. Mas, oh, this is mid guild. Oh, ew. Outside. Aktong parad. Aktong. Stop. Good. Hey, what's not? Parad. Aktong. Dumasihin this side. Sige, los. Parad. Hey. Aktong, belo. Aktong. Nay, dakok makay na. Na, aktong. Bilo. Nanis lakan. Tawa lang karon. Aktong. Hey. Ginok kam. Stop. Guys. So. Gi. Ya, losing. Auto, aktong. Gi. Gi, tante. Daniela. Mama, diyan sa kita. Gi, kay sukal. Ay. Hey, da. Dali ko ipasok na kay ka. Ginok siya. Ne, dudas ka. Nauto. Antilis mo, kabilis mo kumama din isin. Wala ba? Last dasu. Hindi mong lubot, uy. Nagduwa day mo. Come, Come. Ne, makapagda. Sophie. Ata, ikaw. Oh no! Oh, you're so funny. Ata. Wala ka di, ah. Ay, sud ha?